Hello Naga manu khan, moi etu video tu na Naga manu khan karne banai ase de. Thik para sabi de, skip nokuri na. Aru thik para last tak sabi. Naga manu la name tu ki ase koina moi aji dikhai dibo. Aji sai lobo apni khan proof logot de. Sabi. Etia Congress party khan ki koi ase, "Vote for Congress, vote for Congress." Sob campaign laga hobi, ki laga hobi upload kuribo YouTube khan ke. To tate comments dikhi ase, "Vote for Congress, vote for Congress." Tate vote for BJP, vote for NDPP ekta bi nai. Tate vote for Congress, Congress ke support kura khan hi thousand, thousand eneka dikhi ase. Aro kita campaign kuribo, BJP down, down, NDPP down, down na. Eneka laga comments khan hi dibo. Aro comments saise koile to Congress to already jiti dise Lok Sabha election to. Eneka na, eneka dikhi ase comments khan purile. Aro etu comments khan to manu para na, AI khan para nohoile kina koina etu comments tu kut para ahi ase? Etu manu para comments kura ase na? To apni khan ek baar sai sabi. Last year general election time te bi GB Kahato ke eneka chokaise to, man Naga manu khan para to. "Vote for GB Kahato, he is the true leader," koina eneka khan na comments kurise. Tai laga man laga leader tu tai ase. Tai ke vote kuro, tai hosa ase. "Vote for GB Kahato, vote for GB Kahato" na. "Support GB Kahato," eneka bishi man la GB Kahato jise. Sumi tai la, tai ke bi eneka koina vote thakise, eneka koina comments thakise. Tai laga interview hobi, tai laga campaign hobi, tate bi sob jaga te na, kuntu tai la video upload kuro, Facebook te hoile bi, aro YouTube te hoile bi na, "Vote for GB Kahato" koi kena tai ke bi namai dise to, tai ke bi si, kun bi vote kura nai to, like comments ke vote kura saman, aro comments ke support kura saman, kun bi support kura nai tai ke. Last te saisile, last te to only few na, eneka tai ke chokai dise Naga manu khan to. Aro etu bi same case aji bi hoi ase sabi. Congress aro NDPP, tai khan NDP aro BJP to alliance ase. Tai khan BJP para bi NDPP ke support kuri ase. Ena koina tai khan 60 MLA tai khan sob ekta candidate te support kuri ase. Aro campaign khan ke jai saise koile YouTube khan ke aro interview khan loa khan ke nohoile to campaign thaka khan ke, program thaka khan ke tai khan la speech aro tai khan laga sa time te comments saise koile to, "Vote for Congress, vote for Congress." Congress ke vote kura khan bishi ase. Eneka ase. Aro etu man janu thaka to puila laga nisina kuntu Sir GB Kahato jesi tai ke chokai dia nisina Congress khan ke bi chokai dibo neki? Na, Naga manu khan to ena boa time te to, eni tai la speech khan huni kena, hosa huni kena to support kuribo. Aro jai kena vote kuribo karne puisa dikhise koile to man laga mon change hoi jai neki? Na, eneka laga apni khan name juli ase neki? To kutte eman vote harai jaise general election time te bi. Eman vote for Congress, vote for GB Kahato, vote for independent candidate, ena khan thaka khan to pura ekta bi jita nai. Kiman comments kurise, etu khan to manu para comments kura nohoi neki? Aro apni khan puisa opor te bolai jai ase neki? Ekdam question kuribole laga kotha etu ase de. Aro etu bar bi same hoi ase Lok Sabha election. Man ke Nagaland te ekta seat ase. Lok Sabha election. Lok Sabha te ekta seat ase, etu karne man fight kuri ase tinta candidate. Hoile sa time te to vote for Congress, vote for Supongmeren Jampel koina eneka dina ase. To etu khan to vote para turn nohobo. Please na, etu to bishi important ase man karne, Naga khan karne. Etu ba election to, etu ba Lok Sabha election to. Morom para apni comments te type kurai nohoi kena na, apni please morom para etu din to vote kuri dim na.